Den afan di hasi nos bida mas plasentero, tin sierto gadgets ku ta hit the spot. Pa haña sa kiko nan ta, nos tin e raportahe aki. Tecnologia. Unda mas pa buska bo gadgetsnan ku Radio Shack, nan a kaba di haña gadgetsnan speshal pa hasi bo bida uno mas kómodo i seguramente mas avansá. Pa e hendenan ku tin un satellite so i kier mira nan kanalnan lokal, Radio Shack tin antena speshal pa hasi esaki posibel. Pa amantenan ku ta gusta mira futbòl, e antena aki ta ideal. I no solamente pa pone pafó di bo kas, pero tambe ekiponan interior. E audio adapter aki ta konvertí un connection digital den uno analog. Handy gadgets pa hiba ku bo unda ku bo bai manera e baterianan rekargabel ku ta mantené bo smartphone semper on the go. Bo ta haña nan den keychain ku bo por pone na bo yabi di outo òf kartera. Tambe den e size power bank ku bo por karga ku bo anywhere. E wireless transmitter i receiver aki, manera e ta bisa ta transmití i risibí konekshon pa bo kámara, dvd, DVR i computer na bo television. Hasi bo selfiesnan mas fun ku e Shutter Ball. E ta konektá wireless na bo telefon i ta saka potret desde un distansia dor di un solo klik. Gosa di bo muzik preferí unda ku bo bai ku e mini MP3 player aki. Nan ta bin ku un espasio di 4 gig i 8 gig i sigur gadgets pa bo auto tambe AM, FM built-in stereos i stand pa headset ku ta super handy pa e muchanan por keiro i mira movies den auto. Seguridat pa nos auto sigur ta importante i Radio Shack tin alarm pa pega na bo yabi auto den diferente size i estilo ku ta vibra asina ku algo ta dal kontra e auto. Midi bo ehersisio ku e Garmin Watch aki, sea ku bo ta koriendo na pia, koriendo bisikleta, òf ta landa. E Garmin Watch aki ta midi ora, pulso di kurason i distansia, sea ku bo ta riba tera òf den awa. I si bo kier graba e deporte ku bo ta hasiendo, e GoPro High Definition Camera aki tin un size ku bo por karga ku bo anywhere, hasiendo bo grabashon uno optimal. Radio Shack. Tecnologia.